Please subscribe my channel and don't forget to click the bell icon for new videos. Oh jadu, ani jadu, nini oh nai thongano, shonani mungshakere sangsaro, shonani mungshakere sangsaro, tantete, chatete, ani oh mokolo, nini nai thongmashimino basio. Nini nai thangmashimino basio কথা কেড়ে আনি খুগো নিনি গরন লপসানানি sini esta pikrasani badeni notui chung tini oro kia song lai ka apun notui chung tau cari mu calai nai grau kom dana karo belai namo kom nong ka ini bab de notui chung oro ali akai bahan nong lai chung aron bi ini maya ku buse mui da som nang kai nei chung kopi bai alu som ma chung sana lai tang lai chung yang angri ri pagira ka sekang na de oro chung khoroni khorotam chung tong lai o parent rock kini yong bosa ni bab de notui chung khop tong thogui chamung cha lai chung lai jau kai to ni kharong ma bai bidu ti sanin no belai na hambai pai play ya hambai thakere ani khugo nini gorono lopsanani mushakere ani langmao nini tong thai no shek nanani obkha tamashu tong thokha shanani kok shekerikha obkha tamashu tong thokha shanani kok shekerikha oh jadu ani jadu nini oh nai thopano shonani mungshakere sangsaro संसारनि खातुं मरो निनि खुरि और फायानो संसारनि खातुं मरो निनि खुरि और फायानो
sung tong thotha shanani kok shekeri kha ông kha tâm sự tâm thật khá Shana ni kok she kiri kha o jadu ni o nai thong mano sonali mong shakere sangsaro ni nai thong ma shimino basio Shonali mushakere sangsaro ni nai thong ma shimino basio Shonali mushakere sangsaro Lulaya shiksa romui lomung de tong kho ani bag tırık hebeba thankna mukumu hujagay nini ani kothoma ba ashik dekha Nini kothoma ba ashik dekha Tabuk mo tamni occasion marke ringe mai roksari zakha kisa sai na manno Saimano balai no hambai kai chungmo tini go kasona kai chini young easter ni bad ni ngoi chung tini oro chamu chalai tong mai chalai tong ta ke mui rok mai rok bahayang kha muro mai ro balai go thoka thobai ka do hambai hambai Alaya shiksha romui khata made payani bak Tırık khebeba thankna laibu ma ho jagay Nini ani kothoma ba ashik dekha chini pia mui rok bahai rok gangkha Mui chay ku kaham nong ka. Jo ton thok wei ka. som rok Som lo jo ton nang wei song wei ba kaham ka thok tu ka. ke mai rok ko sada hamka rofor rok nang kha E mai ba ta na ram nong ka. do hambai Te mo je ba de khane bon bo ham bai. Te je chai ne bon bo ham bai te ti sai jong ne bo ham bai. do ke som rok na nang bai kha mui rok Không được nó sợ rất là nặng với khạc mai rok ke ha hamka mày một cả hâm mà do hambai Nini ani kothoma ba ashik dekha mui rok bahayang kha mai rok thothok jakhana ke godok rok totong yo khasa godok ro nang thok jakhana bla do hambai
dara moi bahai rok wngkha moso rok yogma rok khe bahai যতনা ঠিক ওকে পুরো বেজাল করে do kabang kabang khain hai sa de মা সাকা মুসু do hambai সাবাই lama từng sa wo chân kapang ra bhi